Амӑш капиталӗн укҫипе инвалид ачасене аталантарма кирлӗ хатӗрсем туянма пулать. Ҫак саккуна 2015-мӗш ҫултах йышӑннӑ пулин те халиччен ку ҫӑмӑллӑхпа Чӑваш Енре никам та усӑ курман. Пенси фондне пӗрремӗш заявлени ҫыракан Лапсарта пурӑнакан ҫемье пулчӗ. Ҫичӗ ҫулти Даниил хастар та пултаруллӑ ача. Спорт, музыка конкурсӗсене вӑл хаваспах хутшӑнать, ҫитӗнӗвӗсем те пур. Арҫын ача флейта калама юратать. Анчах сывлӑхӗ хавшаккине кура Даниил тантӑшӗсемпе хутшӑнсах каймасть, халӑх хушшине те ытлашши тухса ҫӳреймест. Арҫын ача вӑхӑтне ытларах килте ирттерет. Пӗрремӗш класра пӗлӳ пухаканскер патне учительсем хӑйсем килсе ҫӳреҫҫӗ. Екатерина Мейер ывӑлне вӗренӳре кирлӗ япаласем туянса парас тенӗ. Тӑкаксене амӑш капиталӗн шучӗпе саплаштарма май пуррине пӗлсен хӗпӗртенӗ. Малтанах медицинӑпа социаллӑ экспертиза тухса реабилитаци программине кӗнӗ. Унтан тин Даниил валли компьютерпа телефон туяннӑ. Халӗ вара амӑш капиталӗн укҫине илмелли документсене хатӗрлеме социаллӑ хӳтлӗх центрӗнче ӗҫлекенсем пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем ҫемье мӗн илнине тӗрӗслесе акт ҫыраҫҫӗ. Ҫакӑн хыҫҫӑн пенси фондне кайма та юрать. Маларах Екатерина Мейер амӑш капиталӗн укҫипе пурӑнмалли майӗсене лайӑхлатнӑ. Юлнӑ укҫапа халӗ ача валли кирлӗ хатӗрсем туянать. Заявленине пӑхса тухиччен уйӑх иртет. Пенси фончӗ ӑна ырласан нарӑс уйӑхӗнчи укҫана амӑшне куҫарса та парӗҫ. Пирӗн республикӑра унашкал ҫемьесем амӑш капиталне тивӗҫлӗ ҫемьесен инвалид ачасем пуррисем ҫичҫӗр ҫемье таран. Кунашкал заявленисем татах та пуласса шанас килет. Сусӑр ачасен пурнӑҫне ҫӑмӑллатма амӑш капиталӗн укҫине кирек хӑш вӑхӑтра та усӑ курма юрать. Ача виҫӗ ҫул тултарасса кӗтме кирлӗ мар. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Лидия Галактионова, Виктор Степанов.